Yes, ndabaramukije abakunzi ba Star TV, iyo mva mukagira ndazi ko muri benshi mudukurikirana, aho kandi ndetse mwana dukunze munadukundira ibikorwa vyacu. Ndakunda umuntu ankundira ibikorwa, sinkunda umuntu ankundira uburyo meze canke uburyo no banteye kose. Ini Star TV, my name is Star Boy the Ship, Mr. Recorder, Mr. Mint, Mr. Kimararungu, Love in Town, ubeshi umukozi wo munzu, Mr. Fashara Fashije, Mr. Aaron K, Mr. Sharpman, Lion in the Jungle. I love support everybody in our country. I love you too if you love me. If you don't, I don't care for. That's my guy. So neza na neza turi mu muji hagati ugisagara cha Bujumbura, mu muji wa mbere mwiza cyane i Burundi. Neza na neza tukaba turi Avenue du Boulevard, of course. Ugerageje kuraba ino basha hano yanditseko NAS Creative Management. Izi ndabe bakoresheje kumenga ziba mboni party igiriwe muri kano kanya, ariko ino management niyo yateguye ino party kaba iri kurabera kuri The Palace Night Club. Nababwiye ko turi mu gisagara hagati neza na neza, aho tugiye kubona byinshi bitandukanye hano. Nibikorwa bigiye kubera hano, nibikorwa bimeze neza cyane, ariko kandi je ndi umuntu sinigera mvuga cyane. Ndashaka gukora presentation gusa nkirenganira. Kumbure ni muri umukozi wa Star TV nyaho, kwanza make sure ko amaze gukora sabone kuri Star TV, make sure ko amaze kuba umunyamuryango kwije nyene buri kimwe cyose afise full access. Kugira rero full access no gukora sabone kumbure ibikorwa byose bica kuri Star TV bikaboneka. Aruno rubanza canke bino bikorwa twajemwo, hari umusaza bita Divine, umusaza kumbure no munsi ashobora no gukora ubukwe, ariko ku munsi weje ari Saint Valentin ari kumwe n'umukunzi we Tasha Oda, ariko kuri uno mwanya turabategereje hano tubona uburyo bazoba bambaye, uburyo bazoba bameze. Bashobora kuba barakoze urubanza no munsi akaba ari after cyangwa ari dîner, sindabivuga kenshi nama ndababwira ati wait and see. Behind camera turi kumwe na Toto videography cyangwa photography no kwara dufashe masana muri no munsi urubanza rudasanzwe. Abandi bambaye amakositimu, ariko je sinashoboye kwambara kositimu kubera ko fisi imwe gusa ni photo je mwejo, ariko ushaka ko nambara izindi. Welcome, thank you, let's go. So nkuko bisanzwe nakubwiye, uru ni urubanza rwiza cyane, ni urubanza ruri VIP, ni urubanza ruza kubonekamwe ibikorwa biri VIP, ni urubanza ruza kubonekamwe n'abantu bari VIP, ni urubanza ruza kubonekamwe n'integuro iri VIP. Bibaye ngombwa biraza kuba exposer N. So mugambwa Star TV turi kumwe n'umusaza, uyu musaza ndamwemera cyane, byabaye ngombwa yuko ndamuvugisha na office byajeje kuri bino bintu nabasomeye ngaha anye management. Ubundi kuja muri management no kuja muri management ivise tuno tuntu. Rero mugende kumwe n'umusaza akababerewe guca cyamona tuno tuntu. Umusaza karibu cyane papa. Murakoze. Meze neza cyane. How are you doing my brother? I'm doing good. Umeze neza papa? It's a long beautiful night. I'm doing good. Meze neza kabisa. Saneza papa. Nabasa neza manda konye ni birthday yawe kabisa. Arega man, siko ngo abantu baza kuza ngaha baza kuza bambaye amakositimu benshi. Macanira uburyo nambaye. Ahubwo nyene wewe impuzu azize hehe? Si costume mu rugo ifoto jemo yaruje, ariko amafoto napostinze le 14 umva sinari kuca ndayazamuka. Kabisa ntari kuzisubiramo. Umeze neza cyane ariko papa. Yo ndiho kabisa nimeze neza kabisa. Ahubwo murakaze kuza kaza mu birori byacu. Tesa rero ni Nas da Creative Management. Ushanza ukamata iyi bora. Duhera kare kabisa bamasa. Anyway, karibu cyane hano iwacu, kubera ko urisanze ni mu rugo. Mu rugo ntibakunze kuvuga karibu. Welcome kandi. Murakoze kabisa. Uwo turi kumwe kumbure kugira abantu bashobore kumumenya mugambi wa Star TV ninde ajeje iki muri bino bintu tubona hano, kubera ko turabona ko ari is a big things. Niko bacha the big thing. Jewe banyita Kibaru. Maje nkaba ndi CEO na founder ya Nas da Creative Management. Ibintu byo tujejwe no kumuba kuma artiste. Bivanye n'inkingi ziba zafise bagohera ahava kugeza no kumushira mu bantu kugira ngo bamubone. Ibintu nk'ivyo, ibintu by'umuziki, ibintu bito gusa kabisa. Muri management ari kenshi usanga bafise ibisata bitandukanye. Muri no management yanyu igisata kirimwo n'aba artiste gusa basanzwe baririmba canke hari ubundi bwoko bw'aba artiste burimo? Mfise artiste benshi, mfise aba photographe, mfise aba artiste bagira ibintu by'ishushanyo, bamwe bacapa mfise aba poet,
bavuga amapoeme mahafisa abatisi babiri baririmba kuvuga uwo turi kumwe n'umunsi numu artist aririmba kandi maza kumumenya n'umwana wo muhira avukiye Ngozi Ugasaka kanya Nyonga aje ngaha agira ngo yakigwe n'abantu biwabo urabona bwati je umuziki wanje niwo utuma duhura niwo utuma nibuka muhira niwo utuma aho ndi hose mu isi yose mvuga ati je nafise yomva urabona kabisa nimba ntibeshe Dive Numenga araheze imyaka itari mike imyaka 6 akumenga ari yarakwamye ukuntu gake gake oyo ubuzima burahari urabona ubuzima burahari kabisa hari umuziki hariho n'ubuzima wabonye rero ibintu nk'umu artist kandi urabizi na wewe nyene urabona hari abantu baza bakagenda urabona kuvuga yuko ntabaza umuziki ni kuvuga yuko ati umuziki ukeneye amasaha menshi ayo utafise umuntu azagufasha watega dukora uku nakajya kantu kajya wabonye birabigoye cyane ni kuvuga rero ubu avuga ati je nafashe umwanya ukwiye wo kwitegura ya ngaruke ndavuga ati ndereka abarundi ati kirico mfise urabona akane ugashimwe ndabafitiye mu mutima shaka tugasangira muragarutse kandi muri uno muziki inyuma y'igihe kirekire Dive natari ko arakora ariko kandi nubwo agarutse no murundi mugenzi wacu tegezwa kumushigikira kumusupportinga la fois passée kuri airport navuze ati umbure yiniyo ukundi ko kumwakira kwa mbere umwigeme yarahari amwakira neza kumva urengera ivyumviro bigiye urumva ujya mwigeme biga bintu nyene nabonye byaryoshe kabisa urabona yaci nini moza kuzumva yazikoze neza atuje umutwe uri hamwe urabona n'urugendo rwari rurerure amasaha 18 mu ndege ni menshi kabisa bafate mutwa kumumase basi urabona nimana ariko avyemeye buri mugabo akeneye umuntu amuruhutsa avuye mu bikorwa byinshi urabona byanshimishije kubera je nkeneye indirimbo urabona kandi ratuvuze yuko akora album ari nkeneye motivation ikwiye kandi motivation urabona ko n'umukobwa mwiza cyane kandi muramuzi abakobwa bavuga barubaka bashobora kubaka urugo rwiza canke bakubaka rubi urabona yubatse urugo rwiza kubera narose indirimbo zirahari muraza kuzumva zirahari kuzumva nka Star TV kandi abakunzi ba Star TV twaje ngabwira tubabera ijisho kumbure turaza kubarabira buri kimwe cyose kumbure tukibashikiriza aho bari ariko ngacangira kano kabazo umusaza Ravashe niwe yavuze ati so bintu muri gukora je mutambwiye ku mutima ndavuga ati koko ubunye dusigaye turongora tubajije ati mbega mfitaniye amasezerano ameze gute n'umubosi wawe ira ubwire akazi Ravashe arimo ndagatahura no kuvuga je mbashaka umusani wanje aje ku murongo suko none ariko ubuzima hari ubuzima bwa privé n'ubuzima buri urabona niko kiri rero ubona ikintu kimeze uko rero Ravashe kumanaje umukobwa biragoye MT number 1 salimie kaka manager MT number 1 le grand diaspora le grand artiste yaje umeze neza papa karibu cyane MT karibu wacu papa uko fresh papa unakopa kamera mzee MT amaze gushika mu gisagara umusaza imeze gutofa none basi nyagisha gatonya papa karibu wacu papa umeze fresh merci sana uje gushigikira abavandimwe bagiye gushira ibikorwa hanze na cyane cyane ko numwe mu ba artist akora umuziki novuga mu buryo bugoye bivanye nuko mutari hano mu gihugu cy'u Burundi kubera ko nimba muduha imiziki muri hanze y'igihugu birabasaba ingufu nyinshi cyane kubera kugaragara muri kino kibanza kandi mukuza nta nubwo natubwira umusaza barantumiye aho uvuye muri Amerika kubera ubutumire bw'abavandimwe bantumiye ndi hano ibindi bintu byanzanye so barantumiye naje umuntu wese antumiye ndazi gushigikira umusaza niba byoroshe gukora hit song mu gihe utari hano mu gihugu cy'u Burundi na cyane cyane ko uburyo bwa promotion urabizi utari wanyu kenshi hari igihe kumbure babugabanya uri gukora indirimbo uri kumwe na Estanish indirimbo novuga ko yavugishije abantu benshi inyuma y'indirimbo ntitwasuye kukubona ariko uragarutse kandi tubwira ibanga wakoresheje usora indirimbo nk'ijya mu gihe uri hanze y'igihugu bikoroha yuko ija mu bantu kumbure batonya bawe Dive agiye gushira hanze album ndetse n'izindi ndirimbo nawe bize bimufashe akwigire ko nka mukuru wiwe Mojicho nibaza gukora hit song si maka ubuhari cyangwa udahari gukora hit song ni indirimbo wakoze iyo ukoze indirimbo nziza nubwo wocupfa
iguma ari hit song kabisa. Lumurundi umusaza arimwo ijya ndiri baza gukoresha muri TikTok wasi wadaye mwagapera wazi kabisa. Yes, of course bamwita MT number 1. Genda umurabe ku rubuga rwa YouTube channel cyangwa uje kuri IG yiwe bashobora kubona izina MT number 1. Numwe mu baririmbyi beza cyane, umwe mu baririmbyi beza cyane baduha indirimbo imeze neza cyane bari kumwe na Estanish gushika kuri uno mwanya ni hit song. Nawe yaje gushigikira bino bikorwa bigira bikoregwe hano. Kumbere Divine araza kuduha byinshi bitandukanye. Abonye hari n'aba diaspora benshi cyane bisigura ko za gutameze neza cyane. So Imana ibahezagire buri kimwe cyose naza kubereka uko kiriko kiragenda. Nakwemereye uko ngiye kukubera ijisho kumburize kubona buri kimwe cyose kiza kubera hano. Yes, of course ngo nababwiye ati no rubanza rumeze neza cyane. Rubanza rurimo abantu bari VIP, rubanza ruteguye mu buryo budasanzwe, rubanza rurimo ibintu bidasanzwe, rubanza rumeze neza ruteguye ku mande zose. Mu bwa bwa Star TV tugumwe n'abantu baberewe cyane. Shobora kumwita dada wa taifa cyangwa ushatse umwite umwamikazi w'ama interview hajya n'ibyo ndarivuze ribaza ko atacu bitwaye. Ari kumwe no basanzwe bavuga rumwe cyane bubatse urugo rwiza cyane. Ushobora kumwita mama Gisiniya kubera ko uno munsi aba artiste benshi cyane barafungura saa sita biciye kuri dada wa taifa DJ Fanny, umwe mu bantu bavuga ko bashigikiye umuziki cyane ndetse n'uno munsi bakibikora cyane. Kare tumwakire mu rubanza rudasanzwe. Karibu cyane my sister. Murakoze. Murapendeza sana. Asante. Yabikubwiye cyane ngira bitanguye. Babuze yankono. Reka tumwifurize isabukuru nziza. Happy birthday to you my brother. Nibaza ko ari umunsi udasanzwe, n'umunsi udasanzwe kubera ko umunsi wibuka kiriya gihe wavuka. Kumbure sinzi ko wigeze kubaza umuvyeyi ati historia yangu iko vipi igihe bari banyibungenza. Muzavuga gani Fanny my sister? Kiswahili. Konse. Konse seje. Umewahi kumuuliza mama historia yako wakati ungali mtumbo yake yani malheureusement alienda mapema. Yo pole sana. Shukrani. Isabukuru nziza rero. Urakoze. Fanny umeze cyane. Mwambaye ibintu bwo yuko mwamacinze kabisa. Anyway kapo yanyisa neza cyane. Murakoze. Cyane ndayikunda. Ndo mufana wawe. Murakoze. Mama Gisiniya. Turi bafana ba. Sana. Hapa tunaweza sema hivi Mama Gisiniya. Unataka atakuwa Mama Gisiniya bwana. Wewe unakuwa tunakuja unachunguza tu. Hajapafika gata. Sijafika lakini nitafika. Na mimi inabidi nikuje kule Kisimu. Sasa unakula take away kila siku? Amna. Mimi sijaenda kuonja sipo. Upenda kipilao au? No sipo. Sipo. Unakuwa kazini. Nakuwa kazini. Kwani hata siku moja hujawahi kumpelekea hata take away? Labda kiingia likizo. Nije kwanza ni support hapo. Aongelee. Acha nikuulize swali tatu kama au ine. Wewe tufike tunakuachilia kwanza uende ukapumzike. Hivi umeshatoka kwenye ligi ya Rwanda Premier League, lakini kwa sasa hivi uko kwenye ligi yetu kuu hii Primus League. Umejiunga na timu ya Bumamuru. Vipi unaonaje kuhusu ligi yetu hivi, imeshuka au imepanda? Kwa sasa kuna mabadiliko makubwa sana. Kwa sababu unaona hata ni wachezaji wengi wanarudi hapa wanakuja kucheza ligi ya hapa. Ukiangalia kuna wachezaji wakubwa Saido. Ukiangalia leo tunasika Misia. Najua ni wengi sana wenyewe wanarudi. Kwa hiyo ni kuonesha kwamba japokuwa watu wanaenda nje, hapa nyumbani na hapo ligi iko kubwa na iko ngumu zaidi. Na wakubwa wanakuja wanaonesha ukubwa wao kwenye ligi. Ni vitu vizuri sana. Kabisa. Una support muziki juu ya DJ Fanny au una support muziki juu wewe mtu ambaye ana muziki? Mimi na support mpira. Una support mpira tu? Sasa hapa uko hapa juu hapa kwa ajili ya mke wangu. Okay, thank you so much. Sasa tuzungumze na DJ Fanny na damu. Vingine ni baadaye. Yes, kabisa uri mu kibanza kidasanzwe. Anyway reka ndagushimire cyane kubera ko umwe mu bantu bafise abantu basanzwe abo bubakanye bishika bakanasohokana sometime na mposti. Kile ni kitu ambacho sio kitu rahisi my sister. Urabizi ariko urazi ko ari umuntu ashobora kuba kubwiye ugasanga sometime na mpostinga aho bari kumwe bangirana amasezerano yawe. Karibu cyane. Ungana na support muziki kama DJ Fanny.
kubera iki wumva wowe ushigikira umuziki gushika kuri uno munsi ukavuga ati reka shigikira umuziki haba mu bifungurwa naho nenzo bashigikira kugira aba artist ashoboye kuronka aho bafungurira haba muri music negezwa kuza kubashigikira kubera iki DJ Fanny aguma bigaragaramo na cyane cyane ko kubige musanga bitoroshe umwigeme ni wa muntu aza mu kintu agakimara mu mwaka umwe cyanye imyaka 2-3 amaze kuronka ico yifuza akaca abivamo nije hebanga kuri DJ Fanny kumva yuko yoguma supporting umuziki muri rusange iyo je biri mu maraso nakuze nkunda umuziki kandi ndishimiye kwandi umurundi kazi kandi ngaha mu Burundi bumva gufata mu mugongo basaza banje bashi bene wacu bakuru banje kuri jewe nakanyamureza kadasanzwe ni ibintu ashaka kuvamo mva navyisanzemwe ari nka passion je twitegure ko wande umunsi wose uzobona Davin bamukuye muri Amerika muri za show ukunze gutegura zimwe abaririmbyi bakomakuru mu gihugu cya Tanzania ndavuga Alikiba, Harmonize ndetse na Rayvanny twabonye ari we wamye kurira ibikorwa cyane wamye utegura tere hano utegura ku munsi muzokora Davin Marekani ananguka paka BJ nibaza yuko ikintu cyo gutegura ibiteramo cyo ni kimwe mu byo mbashaka gukora byerekana Burundi bwacu byo turiko turakora byerekana yuko mu Burundi turi mu mahoro adasanzwe y'umusesekara menshi hamwe abantu biteramo bihuza benshi rero urumva ngiri bako yo kubikora nzobikora kuko ni ibintu nazo kwigira mpagarika biri muri jewe urumva rero abo bose twiyumvira babaririmbyi bashaka kuzuza bazana mu Burundi tuzobazana nko Davido aheruka muri Tanzania why not mu Burundi azoza ya kabisa turamukene nibaza ko waciwe intego na benshi na cyane cyane ko uri umwigeme kuko nibaza ko intambara warayigiyemo kandi intambara ikomeye cyane ariko kuri wewe baragerageje kugwana niyo ntambara uracyari DJ Fanny tugerageje kuraba mu myaka iheze n'uwo mwaka DJ Fanny ni cyo kintu cyongereye ko paraporo ko tumuzi mu myaka yahise DJ Fanny ko nani uko muzi yuko mu byo nkora atakirigera gihagarika ni kubera ngo genre novuga yuko umuntu aciwe intege kuko nisanze abaci intege bose nabanza kwanza kuraba bamaze gukora iki nkasanga nta kimwe shabora bingo nta kamaro nobaha nta mwanya nobaha rero mva uwuzi ibyo dukora kandi akabikunda akumva ko nawe dushigikira abo turi kumwe rero mva byinshi birahari nibaza yuko situation turimo mu gihugu abanesha baribona ko ubukene ari bwose kandi ntushobora kuvuga ati ndadaye igiteramo cy'abaririmbyi bo hanze bazi ko bariho menshi aha mu Burundi n'amakampuni make afata mu mugongo umuntu ategura igiteramo urumva rero maze guharura iyo budget ugashobora ati ubu bukene burimwo mbega umuntu azofata taxi 50 wavuye mu Nyakabiga aza kuraba igiteramo hanaka tatubona mengo ni ikintu twobanza kwanza kwitondera kugira ntiwakomerekere uburyo bwawe ntibuhagende kabisa karibu cyane kumbure tugira ko turagenda na promotion kwera ko dusigise ya cyiza kubifuza gufungura ni advantage nyine cyane uri kurategura uburyo bwo kwagura kumbure uzurakora turejo no ikintu je nababwira yuko bijya byigisiriya ndabikora kuko nibaza yuko ari nk'abaririmbyi bakunda kungendera bamwe bangendera kuva kera barazi ko ndi umuntu wa mbere nkunda guteka novuga n'abankurikirana ku za TikTok za Instagram barabona ko kunda kuba keshi dukora ama video yo guteka rero bijya byo guteka je neza ko nzoguma rivonde dusa kugira ngo kumenya gukora kandi kazi yo mwana ready novuga ko ari umwanya abantu batangiye weekend no mwanya abantu baba bavuye ku kazi bakavuga ati reka tuje gufungura haraka kugira cyo dutangura weekend byaguye rero mva kuvuga ati nzokongera izindi minsi ndabibona neza kubera bivaye n'umwanya w'ubundi buzi kuko zishobora guheba umwuga kumenyesha makuru ngo be mu gikoni kabisa mu following DJ Fanny kuri TikTok ni DJ Fanny uraza kumubona DJ Fanny 257 Instagram DJ Fanny 257 Facebook host ushobora no kumwandikira hajya ati nyene akaoda cyane kuregira ko mu gihe gisayira tuga contact zacu abo bajya ikindi kintu nababwira kugira bumve nta just sinziga je ndakunda guteka kandi ndazi guteka unajua kabisa rero umva rero afumukeke sasa rero nca numva ko mengo no bikora
kugira n'abandi bakeneye kurya neza kumva amagu atandukanye bashobore kuza. Rero ngiye ko mvuga yuko nkora n'ibintu byo guteka mu mamanza abankeneye bashaka kurondera Starboy is my brother ebana je ndamukunda cyane umuntu vraiment ndabona yuko akora kino tanzigo irimo nta bujya burimwo nco gutuma namukunda. Rero uwonkenera wese yo murondera Starboy je ndazi ko yo nk'ubwo gutuma kuko arakunda iterambere ry'abandi kandi aranezerererwa abandi kubona ko arakora ko hari undi muntu yumvise hari intambwe wateye kintu wakoze mengo yo guha umugongo mugabo uraciye mu gitoro bwo kaza kushigikira no kuri mani kumezagiye abariko barakurikirana ino channel nukuri ni mukomezi mbone no mwanya gutumiraho n'abantu bafise bihayanisha no kuri murondere Starboy kuko muri zo mubona umuntu muri bino bitoro bigoye yituma akaza gukora ibiganiro akaza kugira ikintu coroshe. Rero nukuri mumutera intege kabisa. Imana iguhezagire Jefani musange hali ya Mutama ukomeze kumubwira ati sabukuru nziza. So thank you so much. Umusaza yamaze gushika mu gisagara cya Bujumbura, umusaza yamaze gushika mu rugo iwabo. Umusaza nibaza ko yashitse no ku gasaka ka Inarunyonga. Umusaza n'umusaza bameze fresh, n'umusaza bayambaye fresh, n'umusaza sohora imiziki nye n'ibiyobeye, n'umusaza agusohorera lyrics ziba ziyobeye, bamwita Ado. Umusaza ameze neza cyane all the way from Burundi. No Murundi ariko kandi nubwo atabari mu Burundi aba yiyumvira ku gihugu ciwe, ku gihugu camwibarutse. Reka tumwakire anyway aho yaje gushigikira umu artiste mugenzi we ariko nawe adasanzwe aba hano mu cyacu Burundi, aba hanze y'igihugu. Karibu cyane Ado mu gihugu cyacu Burundi, igihugu cawe cy'u Burundi, iwanyu mu rugo. Welcome my brother. Thank you so much my brother. How are you doing bro? We are good man. Umeze neza? Everything blessed. Uravuga icyongereza sasa umusaza. Everything blessed. Umeze gute rero papa? Urugendo rwari rumeze neza my brother? Yagenze neza kabisa ndashima Imana. Kenshi muje mu Burundi ntiba muzanywe na kamwe. Dokuru n'umwanya cyanye kuri no ncuro bazanywe na kamwe cyanye hari ibindi bintu bimuzanye kumbure mu gihugu ciwe. Nari maze imyaka igeze muri about 2 n'igice ntaza mu Burundi. Naje kugira ngo nshobore kubona family and then of course nshobore kwicara nige ndabe industry kimeze ndebe ko nshobora gushira ko gatafari kamwe nirundi nyuma kabisa. Wali wasanze Burundi bumeze gute muri rusangi? Man hararyosha as always, harazimvye asigaye hazimvye ariko bisa amafaranga n'ahantu haba haryoshe cyane. Kibazo nayo mera ntayo ukiye bukazoza gake gake ariko mu bantu barugo umuntu afise agafaranga papa jewe artiste bafise amafaranga kandi ngo bize amashuri menshi kwiga ariko siko kugira amafaranga kandi kugira amafaranga siko kwiga but well ndagerageza kwiga sinovuga ibintu by'ishuri bya academic bya university n'ibindi naho umuntu abijyamo but like umungerageza always buri kwigisha ubuzima busanzwe and then no kugerageza kwiteza kabisa. Lakini watu ambao wanafanya uchambuzi barabivuze uyu Ado ari professional kubera ko arafise amashuri arize capacité yiwe muri we irakuze cyane bituma akora ibintu byiwe avec professionnalisme. Amakuru aravuga no I mean erega kwiga amashuri siko kumenya ubwenge ari kuyiga kandi kumenya ubwenge siko kwiga amashuri no ariko wewe wamenye nyine kuba warize biriya bintu bakakwigisha ku ishuri wamenye uburyo bishera. Ndakubwire hari umuntu nkunda kumviza cyane yitwa Jim Rohn yaravuze ngo iyo ugiye kwiga ku ishuri bakakwigisha uronka ubumenyi kandi ubwo bintu ushobora kuronsa amafaranga. Arongera avuga ati ariko ushoboye gushakashaka ukaba umushakashatsi ukaronka ubumenyi uvuye mu bushakashatsi bwinshi ubwo bushakashatsi uronse buguha gutunga ubwo butunzi. So ibyo bintu biratandukanye cyane gose. So ndashobora kuvuga si academic ariko ibintu by'ishuri yes narize ndabandanya kwiga ko kwiga n'ibihera
but ico magaciro cyane n'ubushakashatsi ngoma ndonka buri munsi kabisa. Waje gushigikira umu artist nubwo ariko ataba hano ku butaka bwacu, wanashima bakure y'igihugu, numva shaka kumenya zimwe mu ntambanyi muhura nazo cyane cyane mu gihe muri hanze y'igihugu mukorera umuziki hanze y'igihugu cyane kumbure mukawukorera hano ariko ugasanga mugiye kuwusohora kuwohereza abakunzi banyu muri hanze y'igihugu. Zimwe mu ntambanyi mukunda guhura nazo kumbure na Divine nibaza kwikina ino video mukunda guhura nazo neza. Well, ibintu baza kuvuga inshuro nyinshi but one more time ntambanyi duhura nazo nukuba turi kure y'abafana bacu. Igira kabiri ntambanyi duhura nazo nuko tugifatwa nk'aba diaspora nitugo turafatwa nk'abanyamuzi yacu naracanditse ndavuga ati so iyo maze kungira kunshira muri kategori y'umu diaspora umaze kunyambura bujya Burundi bwanje you understand and ndakeneye bujya Burundi bwanje kuko nanje ndi umurundi naho no ndagukorera hanze ariko I'm still so munkure ko iryo zina ry'ubu diaspora kwanza mu nyambika izina ry'umu artist w'umurundi hama mwongere kwa diaspora ariko kaba diaspora niko batanguza imbere hama akaza kuba ko ari umu artist w'umurundi. Jene baza ko nabivuze Rafapa sinabivuga kuri David Scott ndavuga ati uno David Scott n'umurundi azi kuririmba yandika imiziki neza dukwiye kumushigikira nk'umu diaspora dukwiye kumushigikira nk'umunyempano dushigikira impano kubera ko ari nziza bazora nk'umu diaspora umubwira ati nitumye quelque chose oya kuko nuwo ngaha asuye igikorwa cyiza turamushigikira datanze quelque chose so rege kubafata nk'aba diaspora twafate nk'aba artist encore b'abarundi so nibaza ko ari ico wakoze sana kuza ibisigaye nibaza ko tuzofata umwanya uyagugira tuyage nado na kibazo nipo sasa niba vuga yuko wandoze bareke eti nimechanganikiwa bareke imbere ni nyuma ni wewe mbona bebe amasara humye ku bandi nabona bebe deideno birahagije. Turi kumwe n'umusaza bamwita Kaberna umwe novuga yuko mu baririmbyi beza cyane novuga ko igihugu cyacu gifise yakoze indirimbo ari kumwe na D1 indirimbo novuga yuko yakwije umuriyoni w'amaviews indirimbo imeze neza guys ni indirimbo nagiye gushika uno munsi ntangara ko tutabona ku ma stage atandukanye muri Kaberna ariko kandi kuno munsi yaje gushyigikira muri Divine kuva neza na neza tuvuge ko ari Washington DC nakoze numva ngo amakuru ngwava muri Washington DC wavuga guca ariko no munsi n'amakuru ava mu gice cy'uburuti kumwe na Kaberna welcome mugambi wa Star TV papa you good bro umusaza bro umeze neza ariko ndashimye waje gushyigikira umuririmbyi mugenzawe bivuze iki ku ruhande rwa Kaberna kumbure hari abantu ba supporting abandi ariko abo bandi bataba supporting donc ara supporting ariko retour ikagora kuza mu bisanzwe iyo umuntu aguhaye invitation gushika ugaseruka ukitaba ubutumire bwiwe ni byiza kandi musupportingana ntibisaba ko umuntu asupportinga ujyana musupporting ariko umuntu aguhaye invitation gushika ukamushigikira ni byiza cyane kabisa. Inyuma y'igikorwa wakoranye na D1 ugakora n'ikindi gikorwa inyuma ya kijyana nakibonye kumbe uno munsi utegura iki nka Kaberna ugaruke nyene nk'umuntu nyene tuvuga ati kibuga ni iki turakeneye wande tuvuga ati Kaberna mu mureke arenga ibikorwa birahari byinshi cyane kandi mu misi mike cyane bagiye kuvyakira gatumaze dushigikire kwanza ndirimbira murabizi kwarabahigwe nagize mu buzima n'umugisha nagize gukundwa nawe nibavuga yuko wandoze bareke ari ukunda umuntu bakakubwira ashaka ko yakuroze ariko urukundo rubaho sometimes mu bintu by'inkundo niko bimeze kubera gakunda umuntu ngo warameranye nabi n'umuntu baravuga kandi iyo mukundanye cyane baravuga wararozwe kandi wifitiye urukundo tubana natwe cyane ndirimbiye ibintu sometime nigeze gukunda umuntu bambwira ati nararozwe muga byararangiye mwarahebanye byarangiye bipfuye umuti yakoresheje Jonama yakoresheje nta ngufu yari ifite reka ngusaba umwanya nibaza muri ino nondera umwanya kabisa je sinari nzi kuri ngaha nzi naguma numva ngo wagiye muri Amerika sinzi kuri aho ntiwumva ni bya bindi byo kuvuga cyane by'abantu kandi niko bameze mu bisanzwe tuca tubana nabo uko nyene kazi iyo uvuye ngaho ukaja mu gihugu kibanyi haba Tanzania Uganda hehe
umuntu aca yibaza murafashe rutebe kirere kwagiye state kabisa. Let me take full time kugira tuze dukore ikiganiro ciyaguye tuganire kwera ko kuri no munsi je nase kuronda kwera ko nibaza ko wagiye muri Amerika. Yes, nkuko bisanzwe murabona ko bamaze gushika mu kibanza bamwita Tasha ari kumwe na Divin mu kibanza cyiza cyane aho navuga ko bitaza kuboroshe kuri no munsi kabisa. Photographer ari hagufa ariko arabafata amafoto meza cyane baraberewe cyane. Aha, Divin ku kirato cyiza cyane, kira kirato bacita gute? Sacramento. Kabisa mu myambaro myiza cyane murabona ni Divin ariko na Natasha nibaza ko kuri no munsi wabo kumbura ari byinshi baza kudusangiza, hari byinshi baza kutwereka, bari kubafotora amafoto meza cyane. Nabwiye ko Star TV twaje kubabera ijisho, twaje kubabera buri kimwe cyose kumbure mushore kuronka amakuru ameze neza. Tasha bamwambitse neza vya danje kaya kantu kerekana hariya kuri yakuni kanzu yebayi hari ukuntu bayiconze ukuntu ni ibintu byiza cyane byatari mu maso naho aka make up keza cyane wagakoza mbabarire yagakoze neza. Aha ugiye mu mutwe ni fresh, Divin mu mutwe ni fresh, yani vitu kabisa. Ni ibintu byiza cyane. Umu artiste kuva mu gihugu cyacu Burundi ni Divin, tereza kumushyigikira, tereza kumuba hafi, tereza gushyigikira ibikorwa vyiwe nk'aba promoters, nk'aba influencers, nk'aba presenter bo ku maradiyo atandukanye, tereza gushyigikira umuziki rusange kubera ko uno munsi umbwiye ati ngo mu diaspora aho kumbwira ko ari umuririmbyi w'umurundi, ivyo bintu ntibitahuritse kabisa. Yeah, support them my brother. So urabona ko ari ibintu bidasanzwe mu mwambaro w'umutuku n'umwambaro wirabura cyane. Anaitwa Divin, Divin. Yes, so nkuko bisanzwe turi mu kibanza kimeze neza cyane. Of course ikibanza gisa neza, kimeze fresh, gisa neza cyane. Mwabantu mwe nababwiye ati ibintu biri VIP. Ibintu biri VIP si kuvuga ko ari ibintu gusa abantu baje mu rubanza bari VIP, bikorwa biriko birabera hano biri VIP, integuro y'urubanza iri VIP. So turi kumwe na Divin, tukaba turi kumwe na Tasha Oda uno munsi kuri no mwana ubwo ariko muri entertainment abiri dufise atari no couple nziza cyane imeze fresh. Ariko kandi ni igikorwa twarimo kidasanzwe, ni indirimbo ya Divin, indirimbo imeze neza cyane inyuma y'imyaka myinshi atariko arakora yaduhaye igikorwa. Ariko igikorwa kivuga iki? Igikorwa kimeze gute? Igikorwa kiravuga full story iri kuri no mwigema ariko teka turamuse Divin umeze neza. Ameze neza. You look so good my brother. Thank you. Urabereza sana man. Jenny bisanzwe nyene. Star boy.
Ariko Tasha muri no misabise umunezero udasanzwe. Why not? Hari ivyo wabuze kera uno munsi uri kurabona cyane. Why not? Jive, indirimbo tugaragaje kumviriza. Lyrics zanyu. Indirimbo wagiye kuririmba cyane. Wayiririmbiye uyu. Ubundi ni Tasha. Kubera arambera sana. Arakubera vya dance. Tasha. Yeah, I know that. Alvin amaze iminsi aserereza abantu. Ninde? Mu rukundo harimo konti. David kubera indirimbo kuririmba umwigeme Tasha. Hari icyo yakoze ejo tuma muririmba kumbure nibaza ko sinzi sishaka kubagira mu bintu byanyu ko ari incuro ya kangahe. Ariko ndashaka kumva kubera iki inyuma y'imyaka myinshi utari kurakora umuziki. Kucugaruka mu muziki uririmba ibintu bivugo no mwigeme. Mwigeme Anabel wameze neza cyane muri kano kanya. Actually, umuziki ni inspiration. Yo indirimbo y'urukundo irabera iyo ageze kuyikora. Ubuzima bw'urukundo bumeze ukuntu. Ni nkuko tujya indirimbo zo kubabazwa zimera neza cyane nk'umuntu kazandika ababaye. Nuko navuga gusa ibyo ndirimbo ni abantu bose bari mu rukundo. Naho ndagafise umuntu uvuga ati umuntu arambera ushaka uko umunyegeza samu arahari umuntu wese afise umuntu uvuga ati uyu muntu arambera iyo umuntu amushikira kajya karirimbo please ukamuture ndaza kubera nko kugira nje Tasha arambera kabisa arakubera cyane ariko anyway bimeze neza murabibona abakunzi ba Star TV ariko mva no baza kino kibazo inyuma y'imyaka itari mike tari kurakora no musubira muri management novuga ko igiye kugushigikira nka dive in ni iki kintu ugiye guhindura gitandukanye n'icyo utarufise kiriya gihe ariko no munsi ufise ni ugiye guhindura muri entertainment cyane mu muziki wa muri rusange kumura abantu badukurikirana bagushigikira bavuga ati dive in no murundi dive in si mu diaspora. No, actually jewe nkuko navuze kare management tumanyigiye gusa abizi hariho vie privée igemo nga hagati kubera hanze muziki tutegeza kubana tumatura abantu turafise indi mitwarariko kandi hari ibintu ategeza gutahura muri no muziki mu industry umva iyo ukoze ikintu uko waho ubikora ukaca witega resultat bitandukanye niyo wahora uba ufise ikibazo kubera yuko ikintu bitandukanye bisaba ukora ibintu bitandukanye. Cyo twafashe umwanya wo kwitegura kuraba nihe twakosora nihe twagorora kugira ngo this time around turonke resultat bitandukanye kwa turonka kabisa cyo cyatumye twamanye twitanga bishasha amata sumira ari pigiye kuja hagaragara apari ino ndirimbo biri muri picanye na yavangu kumbura uvuza atireka abakozi kumbure mazenda bahereza ino ndirimbo turafise album ya Windows here ikuza vuba gusa indirimbo isosoka nka single ndibaza nayo irashobora kuza muri album izovana gusa haza bari mu ndirimbo nyinshi nziza ndibaza naho indirimbo twabamo album ziba nziza gusa ndavuye ko indirimbo zikwiye zivana album indirimbo muhize novuga ko mujije kuranshinga kumbure ho harimo ama idea Tasha cyane Denise wawe gusa yabaye surprise kuri we asanga nyene wa muririmbyi abagisana kunja sura sasa nani indirimbo nkora kubwiye indirimbo inspiration kandi iyo kwemba urukundo mu gihe ubwo bw'urukundo meze neza ibintu birora gusumba umva rero ni collective yari collective effort harimo abantu ba participate muri ndi kuko harimo aba producers like abantu benshi. Tasha apari yukuru umukunzi wiwe ni gikugiye gushigikira muri career yiwe na cyane mu muziki yiwe muri rusange. Okay, so nkuko nabivuze ko iyo indirimbo iri donc iyi ndirimbo ivuze ukumva ko ari wowe uri kuravuga muri iyo ndirimbo one ikintu cyambere tugezo gukora no kuyipromoting uko nshoboye kubera indirimbo na promo biragendana je nka Tasha Oda abakunzi ba Tasha Oda bafite gushigikira uwo turi kumwe ntiwava ngo urashigikira Tasha udashobora gushigikira uwo turi kumwe because je namwisemo kubera mbona ko we match and kwibina akora ndabikunda so uri umuntu afana Tasha tugeza kumufana wins tuvuge ko hageze cyane
reka tubanaye turi mu rukundo kumbure hazagera kubijanye n'iki nyene muzavuga ati twubaka ugwacu ivyo ni birebire baby now you ready for that you know, I mean kenshi iyo ari intego y'umuntu but you know we still have time nari tuko turi hotel baje kwa no ko turyohererwa na like abantu reka abantu baryohererwa ubusheri kwa waze mu dating ubusheri wanze ubusheri byoye ayi mama rero birazamana abamuhaga kuri kwa byihuti shabuha wo guhatasha muhaga wo guhatasha yo muhaga Gana Starboy. Mumba ko kan. Mumba ko muhaga. Like asaba ko muri imyimenyerezo. Amaze mwe buri munsi nyahaga man. Ndahaga. So yeah. Kabisa izina ni Win Divin genda ku rubuga rwiwe rwa YouTube channel nibaza ko izina ni Win Divin nibaza ko na Instagram nuko nyene. Yeah, Win Divin _. Yeah. Kabisa nibaza ko bagenda kubashigikira kumbe tubandanye kubashigikira tubandanye kubasupportinga. Okay? Thank you so much kuri no mwanya ushiye kuduhereza ariko kandi tukwifurize gutera imbere kandi tukwifuze kudahagarika kwera kurumva ko hari hazigiye tutabone bikorwa ariko urumva ko hari impamvu. So good luck. Thank you. Teruje imbere nakwemereye full promotion. Barabizi nawe wacu. Message kwa kozi wa site kwa dukurikirana na cyane kumbure babe famille ya muri rusange. Kwa kozi wa Starboy bari badukurikirana naje babwira mande muri supportinga akatumiko karaza musupport. Arifise ndimbo ariko gusora vuba cyane ariko amazimi se yasohoye ariko kumwe na Alvin na Alvin Smith. Basho original. Mande mu streaminga mu raba kuri YouTube mande mu subscribinga kuma account yacu aba mu bande mudukurikirana very soon ije ndimbo twa launchinze izasohoka mahajya ari project zizasohoka so bande you supporting ubuziruko buraza in the near future. Kabisa, thank you so much my brother. Thank you. Waseze mwana wa niwe kabisa.